qánigesiniń ózi anıq bizlerge túsindirip beredi. Assalawma áleykum, hámmege. Bizlerde jańa jılǵa kishigirim akciya bar, yaǵnıy 1-dekabrdan 25-dekabr aralıǵında Haval avtokóliklerin satıp alǵanlardıń arasınan Ózbekstan boyınsha da bir jollama oynatılıp atırıptı dem alıw orayına, Krokus dem alıw orayına. И sol satıp alǵanlardıń arasınan sonı oynatadı. Endi keyin bizlerde kópshilik kútti, рассрочканı kútti, льготный kredit bar. И tólew usılları menen aytıp tanıstırıp óteyin de. Tanıstırmastan burın bir soraw bereyin de, bar. Aha. Mısalı ushın házir sonday dem alıw orayına jollama berip atırsız ǵoy. Onı kreditke satıp alsa da, bólip tólewge alsa da, parqı joq pa? Qatnasa beredi ma? Qatnasa beredi. Ózimizdiń bazamızda. Neshe adam? Bir shańaraqqa. Bir shańaraqqa. Mısalı, neshe adam bolsa? Bes adam ba, 10 adam ba, parqı joq. Bir shańaraqqa. Tólew usılları, рассрочканı túsindiretin bolsam, baslanǵısh tólem 30%-dan 70%-ǵa shekem aralıǵında, и múddeti 1 jıldan 36 ayǵa shekem. Bul jerde derlik barlıq model bar. Tek H9 на заказ. Mısal, Haval Jolion bahası 280 310 330. Test-drayvtan bar, test-drayv biypul, arqayın kelip aydap kóre berse boladı. Hár túrli cveti bar bunıń. Dargo eki turbo motor, tolıq privodlı. Bulardıń bahası ózi eki komplektaciya boladı, 400 и 430 million. Bul hám zor mashina вообще. И pikapqa qızıǵadı birewler. JVM brendiniń pikabı hám bar, Wingle 7 modeli. 2,4 атмосферный motor boladı. Тоже tolıq privodlı, mexanika korobkada. Bahası 360 million. 5 jıl. Qanday garantiya? Probegke qanday garantiya? 5 jıl kepillik beredi и 150 000 kilometr. Qansha? 150 000 kilometrǵa shekem. Awa. Атмосферный degennen сразу belgili, metan, propanda problema bolmaydı bular, meniń oyımsha. Awa, hámmesinen boladı. Metan, propan, hámme metanda júripti. M6 aǵalar, Jolionalar, basqalar hám. И bul 1,8 tonna kórsetilgen kóteriw. 2 tonnadan zıyatlaw hám kóteredi. A, ne, bagaj? Bagaj. Bagajǵa. Вес. И mına jaqta уже isenimge kirgen, более продаваемый mashın M6 modeli, úsh poziciyası bar. 250, 260, 280 million. Birinshi poziciyası mexanika korobka boladı, qalǵan ekewi avtomat. Bunam уже рассрочка menen льготный kreditlerge alsańız boladı. Qálese lizingke alsa boladı. Treyd-in xızmeti bar. Mısalı, mashina bolsa, ózi hám boladı. Mashina bolsa, mashina bahalap jetpegen. Barterge de bar ma? Awa, sol barter, treyd-in. Ózbekstan mashinalarına barter bola ma? Awa, любой mashina ete beredi. Любой mashina. Endi bul maǵlıwmatlardı bizler jeterli dárejede jetkizip berdik dep oylaymız. Eger jetpegen bolsa, túsinbegen sorawlar bolsa. Awa, kórsetilgen nomerge xabarlassa. И bul ne, akciya и рассрочkalar, льготный kreditler tek dekabrdiń aqırına shekem ámel etedi. Qashan anıqlanadı jeńimpaz? Так, 25-ine deyin, yanvardıń 5-lerinde anıqlanadı уже. Уже главный saytta belgili boladı. Havaldıń. Dem alıs penen baslaydı eken de, avtomobil. Awa. Zor imkaniyat. Mánzil Nókis qalası, 23-kishi rayon, Beruniy kóshe. Burınǵı Jiguli VAZ, orientir. Kia avtosalonnıń ishinde. Hámmeńizdi kútip qalamız.